Pomalutku. Tak jest. Powoli. Aha. No, a tu się zaczynają problemy. Do góry idziemy. No idziemy cały czas do góry. Hop. Pięknie idę. No, powoli. Nie? No, rozjeżdżamy się. Tak jest. Trzeba się złapać. I idziemy do góry z powrotem. Proszę. Proszę. No, pomału. Mama nagrywa. Kuku. Uśmiechnij się. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Chodź do góry. No idziemy do góry. No, suń do góry. No. Pięknie. Powoli. Powoli. Mama trzyma cały czas. Ty, bo się zaraz ześlizgniesz. No. Do góry. Do góry. Hop. Hop. Pięknie. No. O, powoli. I co by się stało, jakby mamy nie było? Co by się stało? No. Pupa do góry, hop. I ostatni schodek. Brawo. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Nie zrobisz mi pa, pa, pa?